Ja sam Mr. Pajdo i dobrodošli u današnji video. I jeste, ovo je treća epizoda. I danas opet igramo sa Ensarom. Ali sve tri ćemo utakmice danas igrati i hajde da počnemo. Trebao je biti danas live, sad je trenutno trebao biti live, a ne ovako igramo. Ali eto, nažalost, je tako kako je sad. Ne možemo ništa promijeniti i evo ga. Tu ćemo uzeti. Izvinite što nije live-a, trebao je biti. Ali eto sad ne znam što da... Ne znam, nije nešto radilo, pa eto, nije bilo ni live. Aj, vidi šta mi je uključio. Eto sad. Jao. Ali si bezobrazan. Ne. Jesi namjestio, brate, velike golove? Šta ih namještaš? Gledaj koliki su. Idu. Kad si mi zabio 2 gola? Aj ne. Daj, brate, srealan. Jo, ne. Eto, ali ću izgubiti prvi meč. Drugi nije šanse da izgubi. Ne! Što sam sad? Ne! Što je? Aj ne, Bože dragi. Što mi pije? Neću puniti power shot. Eto ti sad. Ensare. A šta si namjestio ovolike golove, frajera? Bože dragi. Svaki šut po zraku je gol. Vidio sam sebe. Možete mi izradili. Pa jesi li realan? Vidi šta mi radi. Joj, sašta. Daj, zabij mi gol, frajer. Eto ti sad. I pobjedit ćemo sva 3 meča. Konekcija mu ne valja, nije mi nešto sretan dan. Juče kad sam igrao. Vidi ja daj mi loptu od gola. Drugi meč me... Definitivno sam izgubio. A šta mi puštaš, vidi? Skip video.
Dobit će me 3 utakmice, frajko. Nije to ovo, evo sad ću ga zaletno. Eto sad ću. Ne! Bar jedan da pobjedi meč. Ne mogu ja ni jedan, ja sam profesionalizam da ne mogu ni jedan meč da pobjedi. Eto sad. Vidi ovo. A baga ovo je čudo neviđeno glupo. Eto sad je sve iskoristio budala. Ensar je budala sprava, eto, da ti kažem ovim putem vide. Zezam se, veliki pozdrav za tebe, kukuć. A ne možeš zabit go, ovo je svaki šut po gol. Ne. Nije to nikako. Ovo je glupost, neviđeno. Glupa igrica, više nervira me, izbacit ću je skroz. Evo ti sad. Da, 4 razlike me frajer dobio. Ne! Jo, totalno sam se... 6 razlike me lik vodi. Hajde, nemoj da si izgubio kad neći, hajmo. To, pobjeda jedna. Nisam ni pobjedio. Vidio. I to je bilo to za ovaj klip, nadam se da ste uživali, vidjeli ste, pobjedio mi je sve 3 utakmice, eto. To je to.